informasi lur, informasi mesin diesel ya, ini mesin diesel 10 PK MT 186 FAE, itu elektrik. Ini sudah pakai starter dan manual. Ini asli dari pabrik ya, jangan ditanya rakitan atau apa, ini asli dari pabrik. Ini akan saya buka ya. Nah, ini masih segel ini saya buka satu persatu ya. Nah, ini untuk bawaannya ada kontaknya ya, kontak sama kabel-kabel, tinggal soket aja itu. Nah, ini ada knalpot sama toolkit kunci bawaan UTK. Saya buka. Produk dari Maestro ya, Maestro. Ini dari depan ini 10 HP ya, diesel engine. Ini untuk sampingnya, tinggal pasang nanti. Ini tinggal soket tinggal pasang. Ini untuk belakangnya, ini speknya di sini seperti untuk asnya ini sekitar 25, as 25. Ini untuk manualnya juga ada. Ini manualnya double, ini bisa untuk manual, bisa elektrik. Kalau ini tinggal pasang. Bisa ada bawaannya. Ini tangki solar. Kalau oli ini 1,5 liter. Dari atas ini ya, ini saya timbul 186 FA. Semoga bisa membantu informasi untuk pembelian mesin penggerak diesel starter ya. Ini 1 silinder ya.